Awas lo nang. Untuk kejadian kemarin gimana Pak? Untuk kejadian adanya jembatan ini putus, yaitu karena ada terjadinya curah hujan yang tinggi. Kalau tidak salah sejak tanggal 4 itu sudah hujan, ditambah tanggal 6 itu puncak-puncaknya hujan sekitar pukul 12.30 sampai 17, maka dengan sungai yang selebar ini penuh dengan air, maka terjadilah jembatan ini terjadi putus. Ya, itu karena dari luapan air itu sendiri Pak ya, untuk jembatan ini putus menggerus ke bibir sungai Pak ya. Betul, terjadinya jembatan ini putus karena bibir sungai tergerus, terjadilah erosi, maka saat itu pula sampai ini pondasi jembatan aja sampai ikut longsor. Untuk pondasi jembatan sendiri untuk ketebalannya berapa meter Pak? Untuk pondasi jembatannya ketebalannya ini bisa dilihat antara sekitar 80 cm. Untuk ketinggian sungainya Pak? Untuk ketinggian sungai kurang lebihnya 3,5 meter. Ke jembatan. Dari jembatan sampai di permukaan air. Nah, terus dari setelah kejadian ini dari pihak kecamatan, pemerintah kecamatan dan dari BNPB Kabupaten Semarang sudah mengecek ke lokasi belum Pak? Pada saat itu pula saya lewat WA ke kecamatan, sore hari ada lewat WA, esok harinya memang sudah ada yang datang ke lokasi dari kecamatan maupun BNPB. Nah, terus untuk dari Pemkab sendiri gimana Pak? Untuk sementara ini dari pemerintah kabupaten untuk perhatian untuk kejadian ini sementara belum ada informasi. Namun saya siapkan untuk bikin surat, akan saya tujukan pada beliau Pak Bupati Kabupaten Semarang dan ke DPU Kabupaten Semarang, juga sekaligus ke Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Untuk hari Senin Pak ya? Akan saya distribusikan, rencana kami ada di hari Senin nanti. Terus untuk total kerugian kira-kira nyampe berapa nih Pak? Kalau untuk total kerugiannya, karena ini dulu adalah hanya mendapatkan uang hibah 5 juta dari pemerintah daerah dan seluruhnya swadaya masyarakat dari 2 dusun, yaitu Dusun Gumul dan Tanjung Sari. Kalau total anggaran kita kalau menghitung secara detail tentunya nggak bisa. Jadi ini kalau bisa dikata kurang lebihnya ya bisa sampai 100-an juta. Bisa sampai 100 juta Pak ya? Iya. Untuk sementara ini untuk warga gimana Pak setelah jembatan ini runtuh Pak, untuk aksesnya Pak? Karena ini dengan adanya jembatan ini runtuh, karena ini adalah akses satu jalan penghubung antar dusun sekaligus desa, yaitu kalau desanya Desa Ngasinan dengan Desa Medayu, Kecamatan Suruh. Selain itu, ini juga merupakan jalur usaha tani dan sekaligus akses anak sekolah untuk sekolah di SMP maupun MI dan TK PAUD Al-Islam Medayu, Kecamatan Suruh. Maka akhirnya sekarang beralih ke lewat jalan raya. Maka kalau dengan melewati jalan ini hanya sekitar kurang lebihnya 700 meter, kalau harus melewati jalan raya kurang lebihnya 2,5 kilo. Nah, terus untuk harapan kedepannya gimana Pak untuk masalah ini Pak? Harapan kedepannya saya sangat berharap sekali karena melihat daripada anggaran desa yang juga sudah ditetapkan di tahun ini juga sudah ada plotnya masing-masing. Tentunya saya sebagai Kepala Desa Ngasinan sangat berharap sekali kepeduliannya dari pemerintah daerah Kabupaten Semarang. Untuk segera menangani masalah ini Pak ya? Ya tentunya untuk segera menangani permasalahan ini terkait dengan hal ini karena merupakan jalur yang saya anggap termasuk jalur yang vital.
apalagi yang terkait dengan untuk kaitan dengan anak sekolah. Karena kalau nekat lewat jalan jembatan yang putus ini membahayakan jiwa anak-anak itu sendiri, Pak ya. Ya, tentunya dengan kerugian ini jembatan putus, maka yang mana yang kemarin yang anak-anak madrasah maupun SMP tidak perlu mengantar anak sekolah sudah bisa lewat jalan ini. Nah, sekarang dengan lewat jalan raya tentunya lalu lintas yang padat, ramai, orang tua akhirnya sekarang harus mengantar dan jemput, dan sekaligus dari situlah akan menimbulkan kos di perekonomian keluarga tentunya. Untuk di usaha pertanian sendiri, Pak, dari pengaruhnya gimana, Pak? Usaha pertanian sendiri ada pengaruh juga karena terkait dengan nantinya kalau ini tidak cepat tertangani untuk mengangkut hasil panen, juga penggarapan harus melewati traktor, harus bawa traktor ke lahan, tentunya ini juga menjadikan suatu penghambat. Juga kos biaya lagi, Pak ya. Tentunya mengarahnya juga ke situ.